Ya Allah, yang melihat pacero spot dengan gimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Manggala 69. Kali ini kita makan lagi para ya dangdut. Kayak ini ayam bakar, tempe goreng, tahu, sambal, jengkol, kalau ngorang jengkol anom, nanti sawi, kol bonteng. Ingat like, comment, dan subscribe, juga share. Sebelum makan kita berdoa. Ya Allah, yang melihat pacero spot dengan imah gedung. Amin. Yuk, kita makan. Ganti posisi. Ganti posisi, guys. Kita cobain cobaan jengkol merana. Coba sambalnya. Sambalnya mantap. Pedo. Mana kali tidak? Teruskan nih. Lihat. Jengkol. Bahal.
Alhamdulillah udah beres. Turun nuhun nu tos sok ngakseni ketika beres. Ini kurang deh. Salam Manggala 69. Like, comment, subscribe. Dadah.